Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Puerta pungu. Ñucaca pungumi cani. Pipish ñucamanta yaycujca quishpiringami. Corralman yaycungami, llujshingami, micunatapish japingami. Paipaj may sumaj juyaytapish, ñucanchijtaca manataj saquij cashcatapish achijyachingapajca, Jesusca paillataj rijsichiringapajca, ayllu llajtapi rijsishca shuticunatami ocuparca. Chai shuticunamanta shujmi pungu carca. Jesusca shuj michijpaj ovejacunahuanmi ñucanchijtaca chimbapurarca. Cutin Jesusca paillatajmi ovejacunapaj corral punguhuan chimbapurarirca. Ñucanchij huasicunapica pungucuna tiyanmi. Ñucanchijca chai pungucunatami yaycunchijpish llujshinchijpish. Huihuacunapaj corralpish shuj punguta charircami. Chaitami ovejacunaca yaycuncuna, shinallataj michijpish chaitami yaycun. Chai ucupica ovejacunaca allitajmi cancuna, alli mitsashcacuna, allita huaquichirishca cashcamantaca imata mana manchancunachu. Jahua pachapish shujlla pungutami charin, cutin chai punguca Jesucristomi. Jahua pachaman shujtaj laya yaycunaca mana tiyanchu, paillamantami yaycunaca. Salmo 95, 7 ñucanchijman nin, paica ñucanchij Taita Diosmari. Ñucanchijca paipaj michina pambacunapi causaj gentecunamari canchij. Paipaj maquipi caj ovejacunamari canchij. Shinallataj Yaya Diospaj shimi, San Juan 10, 9 pica, Cristopi crijcunaca, paipaj ovejacunaca, yaycungami, llujshingami, micunatapish japingami ninmi. Caica imatataj nisha ninga? Paimi ñucanchijmanca paipaj shimicunahuan micunata caran, espiritualpi sinchicunapish, allicunapish cangapaj. Millai shuhuajcuna, Jesucristopaj ovejacunata shuhuashun nijcuna tiyanmi. Shinapish Bibliaca maijanlla corralman yaycujcunaca imata mana manchashpa allitaj cashcatami nin. Yachanguichu imamanta? Ima shinataj shuhuaca yaycui tucungari? Punguta urmachishpa? Ima shina mana yallingachu? Punguca Jesusmi. Chaimanta allitaj canchij, jarcashcacunapish, allitaj ricurashcacunapish. Cristomanta Diosta pagui nishun. Ñucanchijta mitsajpish, huaquichijpish punguta charishcamanta. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.